Azul fell-awen. Deg ulmeḍris-agi, ad neɛreḍ amek ara nesker tawlaft am tagi, iwumi ur tezmir ara tmuɣli ad as-d-nḥilleq ɣef tikkelt, mi ara d-yeṭṭef bab-is tifura neɣ les photos, i ugama ucbiḥ am udrar-agi n Ǧerǧer ur nuklal ad yettwagzem, ulamma ahat afran ur yelli. Ulamma nniɣ-d akka, nezmer ad s-nekk ansi nniḍen. Ad t-id-neṭṭef d iḥricen, si lqern alamma d lqern, seg uẓru n ṭhur-agi alamma d adrar n Ḥiẓer. D acu kan, yessefk ad d-neṭṭef tifura am tigi, neɣ tiwlafin am ti, seg yiwen n wadeg. Yerna tewwi-yaɣ-d ad d-nesseddu xerṣum kra seg uḥric ayeffus n tmezwarut, di tama tazelmaḍt n tis snat. Ad sent-neg akken daɣen i tewlafin n zdat neɣ d-yeṭṭafaren, i wakken ad yizmir useɣẓan n usnas Photoshop ad tent-yessemlil akken iwata. Mi d-neldi aseɣzan-agi n Photoshop, ad nsit ɣef tqeffalt Fichier, ad nader ɣer Automatisation, syin ɣer Photomerge, ad nsit fell-as. Deg usfaylu-agi, ad ntekki ɣef Parcourir. Syin akkin, ad nefren tiwlafin d-nhegga i wayagi. Mi tent-id-nefren i semmus yid-sent, ad nsit ɣef OK. Sakin, ad s-nanef i Photoshop ad tent-yessemnenni, ad tent-yani alamma yufa iferdisen n tugna, i wakken ad tent-yessemdurar akken iwata, ad tent-yesni ta di ta, ad tent-yessemlil deg yiwet n tewlaft ara yesdukklen adrar-agi n Ǧerǧer si ṭṭerf alamma d ṭṭerf. Teggra-d deg imeḍqan-agi d-yeffɣen am ccercayf iɛeddan tilas, nezmer ad ten-nekkes. Ad ten-nekkes s wallal-agi, outil recadrer. Mi nsat ɣef tama tazelmaḍt umumed, ad t-id-nesseḥnucceḍ si tɣemmart ar tayeḍ. Mi d aɣ-yeččur tiṭ wayen nebɣa ad t-neǧǧ, ad nsit ɣef Entrée. Ma ggran-d kra n yimḍiqen ilmawen, lehjumma-agi tacebḥant am temḍirin n lemccaḍ yeqqimen d lbur, nezmer ad t-nɣum. D acu yessefk ad nesdukkel icraraqen-agi, ad ten-nerr d yiwen. Mi nsat ɣef yicraraqen s tama tayeffust n umumed, nezmer ad ten-nessemlil s ineẓḍayen-agi n fusionner les calques neɣ aplatir l'image. Nezmer daɣen ad nali d asawen ɣer wumuɣ n teẓrigt calque, ad nader deg wumuɣ-agi fettin alamma d ijerriḍ fusionner les calques. Mi nsat fell-as, ad nlebbex icraraqen-nni i semmus yid-sen, ad uɣalen ɣef yiwen yidil i nezmer ad nwasi sakin. Ad nali ɣer wumuɣ n teẓrigt, ad nader deg wumuɣ-agi fettin alamma d transformation. Syin akkin, ad nezger ɣer déformation. Tura, tewwi-yaɣ-d ad nejbed tawlaft-nneɣ am uḥeddu, d acu s lemḥadra, amar ad tt-njeggeḥ. Alamma ɣummen imukan-agi yeqqimen d ilmawen. Tajumma-agi yeqqimen tacebḥant d ugur i yewten mi ṭṭfeɣ tiwlafin-iw. Yella wanda yemmameḍ ufus-iw. Yif-it lemmer yella kra n ttawil yettaken anzi ɣer tmawayt neɣ ɣer tsalelt, am trépied. Tamawt, nezmer ad nessemɣer tawlaft-nneɣ mi ara nsit dagi, i wakken ad nwali anda ara tt-nreqqeɛ. Mi nfukk areqqeɛ n tewlaft, nezmer ad naru fell-as daɣen. Ad nsit ɣef tqeffalt T, am tira, ad nextir tisefsayin d wamek neɣ annect i nebɣa ad naru isekkilen n wawalen ara nessers anda i d aɣ-yehwa. Ad ferneɣ unuɣen swayes ay aruɣ, ad d-ddmeɣ kan aberkan si tugmert-agi. Uṭṭun n tira ma riɣ ad imɣurent, ad ferneɣ daɣen gar tsefsayin-agi, ad aruɣ ayen d-yehwan. Maca, imi s tmaziɣt ay aruɣ, yessefk ad xtireɣ tisefsayin Unicode. Mi smeɣreɣ tawlaft, sakin ad aruɣ amedya Ǧerǧer seg At Wegni. Dagi yewwet-iyi wugur annect-ilat, ccḍeɣ di tira n yisem-iw. Tura mi tefra tfuk, ad nali ɣer wumuɣ ifettin iwumi semman calque, ad nader alamma d ijerriḍ aneggaru, ad nsit ɣef aplatir l'image, i wakken ad yezdi akk icraraqen swayes tebna tewlaft, neɣ ad yesdukkel idilen-nni yessemnenni dinna uɛeffa deg ufaylu n tewlaft, ad ten-ilebbex, ad ten-yerr ɣef yiwen n yidil i wakken ad yifsus ufaylu. Taggara, Ad nessekles s umasal JPEG, ara nessers anda i d-aɣ-yehwa. Mi s-mliɣ abrid n zzmam anda ttafseɣ imuhal-iw, ad sitɣ ɣef enregistrer akked OK. JPEG d amasal swayes nezmer ad d-nelli tiwlafin-nneɣ akken ad tent-nwali s iseɣẓan nniḍen, am Paint, Picture Viewer, la visionneuse de photo Windows, akked wiyaḍ. Am wakken i nezmer daɣen ad nazen tawlaft-nneɣ i yimeddukal n Facebook akken ad tt-sbelgen neɣ ad tt-partajin. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar tufat.